Pamirsa Kabupaten Badung mewali noreksain penincapan kasus COVID-19 ring tanggal 14 Juli nedibi. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Badung Mausang, wenten lulas kasus positif sane mawawa. Anut saking wilangan kumulatif Badung rauh mangkin sampun nampenin 314 pasien. Luwire pitung dasa kali PDP, 5 diri ODP, satak selikur OTG, miwah 16 PMI. Mawawahnyane telulas kasus positif inggih punika 3 diri PDP, miwah dasa diri OTG. PDP puniki saking krama desa Sading, Gulingan, miwah Mambal. Koordinator Kehumasan Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Badung, IGN Jaya Saputra Nelatarang, kuentenan OTG pinih akeh, rauh saking Dharma Sabe, antuk petang diri, raris kalih diri saking Kerobokan, miwah adiri saking Petang, Sedang, Benoa, Kerobokan Kaje. Samian pindah ke kasus transmisi lokal. Kebausang taler 314 diri positif inucap luwire kutus diri sede siada sekali kantun dalam perawatan miwah satak 14 sampun kenak. Yening kaselehin saking transmisi kasus positif COVID-19 ring Kabupaten Badung ngantos tanggal 14 Juli kepanggih pitung likur kasus positif luar, 3 kasus positif dalam, salah satak pitung dasa siki transmisi lokal. Transmisi lokal kantun akehan sane mejanten kraman enten surut kaecian pangruhan saha pangeling-eling antuk state nyaga kesehatan tur disiplin ngelaksanayan protokol kesehatan sane sampun memargi. Parwata Bali Pos nguningaya.